Pa ima u teme kombiju. Ne krade Semir, oni što me dresu, boje. A ne, o taj Semir. Po kojem mi ti Semir U pričaš? seriju, onaj u film. Pa reći tako, brat, šta me zajebava? I on onako, kad je onaj drugi ostavio auto i onako skočio gore na kombina, Semir vozi, a on puca u banditu. Lažeš da je bilo tako. Ja zbogom. Kad Semir zanio ga, onaj nama pao na leđa. Je mu bilo šta? Ništa. Pa logično. I onako skočio i onako prevrnuo se i onako Semir stavo i potrpao ga. Čekaj, jel stavo prije što se prevrnuo ili se prvo prevrnuo pa stavo? Prvo se prevrnuo i onako stavo. Pojma logike. I onako, i on opet, a sveze ga Semir gore za onaj Španjer sveze na njega. I onako Onaj narančisti španj, onaj široki. Aha. Poznam. I onako on ovako. Onaj se drva, jel? Aha. Sjeno, ne? I on ovako cija, sam. Jedan bandit zamo njeg uglom. A on se sagnuo da glavu, sagnuo. Kad je, i u tome kombinu neki bandit jedan bio. Sam bušil to gore. Jel bilo struje tu? Jes ona bušilica koja, Ne trebaju struje, jel? da. Kako se zove ono? Benzin. Hiltovka, jel? Aha. Pa znam. I onako on buši Nije vidjeti kakve boje bila. crveni. Pa je to na jaka, bu. I onako buši, onaj viče, uj. I onako onaj pištoljem pukne u glavu. Jel gubio? Probuši onaj rup sa onim. I onako on, samo ga u glavu, on mislio pukne onaj pištoljem, onoga gore. Onako onaj Onaj da pukne dozgo, njemu dole. sam pukne ga u glavu. Jel gubio? Nije. I onako još ga Semir puče ga u srce. Gdje ga O. bude ustica, jel ovdje? Aha. Pa da je. Ima logike. I onako još bandita, oj. I onako on ide, Ali da ti mi reći kakve boje je bio kombi? Kad se prevrne. crni. A kad se prevrne onda je Bio, i onako još jedan krug. To ne da. I onako i opet na taj prevrno uzeo auto sebi. Jesi ti gledao Semir ili si gledao brzi žestki bukte? Gledao Semir kako vozi. Joj, Semir! Semir još nije ni položio buk, Semir šefki. Ne, o taj. Koji buk? to? Onaj film što glumi. Kako se preziva? Hajde priča, hajde. Semira. Pojedi.